Jesuh kan zum timi cu thil pahnih um. Pakhatnak ah Jesuh kan zum kan timi cu zeidah a si? A zummi cu zungzal nunnak an nei lai ti. Bawi Jesuh cu kan zumh bak ding a si. Pa Pathian zong kan zumh ding a si. Jesuh kan zum cu zeidah sullam si kan ti si cun pakhatnak ah cun kan nawlbia zulhnak thawng vancung kai kho ding kan si ti lo caah misual mi vialte nih kan sual ruang kan inn hnga dingmi kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan inn piak dih i Bawi Jesuh Khrih nih a thisen te kha Pa Pathian sin a pek. Pa Pathian nih Jesuh thisen thawngin kan sualnak vialte a kan ngaihthiam dih cang ti kan i rinh. Kan zumh bak kha Jesuh zumh si pakhatnak. A pahnihnak ah Jesuh zumh timi cu a bia zumh si. A bia zumh si. Tahchunhnak ah Jesuh cu kan hmu bal lo. Hlanlio Peter te hna le zultu cu an rak hmu asinain kannih cu chan cun kan hmu ti lo. Asinain zumhnak mit lawng kan hmuh. A taksa pum kan hmu lo. Cucaah cun Jesuh kan zum kan ti tikah zei bantuk Jesuh dah a si ti ka theih a hau. Jesuh kan zum timi hi a sullam cu a bia kan zum tinak si. Curuangah Bawi Jesuh Khrih kuṭai nih hin Matthai ngan 28 a hme 18 ah vawleicung khuazakip ah va kal law thawngṭha va chim law a zummi hna cu Pa le Fa le Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u tiah amah Jesuh Khrih kai kuṭai bang dah kan cawnpiak caah Jesuh kan zum ti cu a bia kan zum tinak a si cah khan Pa le Fa Thiang Thlarau min tipil innak hi a rak biapi taktakmi si i Pa le Fa Thiang Thlarau min in tipil zong kan in ding si. Cun Jesuh nih hin mah hi Pa nih Pa ti duhnak cu ma cucu si, Thiang Thlarau ti duhnak cu ma cucu si, Fapa ti duhnak cu ma cucu si tiah hrilhfiah ding pungsan a kan chimhmi si lo i hihi cu va tuah ding pungsan si. Tahchunhnak thla va cam u tiah kan ti tikah thlacam nih a chim duhnak cu mi thil ṭhenh si tiah kan i hrilhfiah kho lo. Thlacam nih a chim duhnak cu thlacam si ko. Cu bantukin Pa le Fa Thiang Thlarau min tipil pe hna a kan cawnpiaktu bak kan Bawipa Jesuh si caah hin Pa le Fa le Thiang Thlarau min hin a zumtu cu tipil kan din ding si. Cun Jesuh min in lamkaltu chungah khan an ing. Mah hika zawn ah hin lamkaltu chung kan zoh tikah hin kan hmuhmi cu a petu Peter kha hi Jesuh cawnpiaknak rak thei vemi ka si ko. Jesuh Khrih kuṭai bang nih zultu 12 chung ai tel bakmi Peter kha vawleicung khuazakip va kal law a zummi cu Pa le Fa le Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u tiah a rak cawnpiaknak kha Peter nih a theih ko. A si ahcun Peter nih cun a thei ko na bu cun Jesuh chimmi cu ngai lo amah nawl in tipil va pe hnga maw tiah kan ruat a pe hrimhrim lai lo. Peter nih Jesuh bia a rak zulh bantukin Jesuh Khrih a rak zumh cang bantukin Pa le Fa Thiang Thlarau min tipil va pek ko hna lai lamkaltu zong kha chung zong kha sihmanhsehlaw a ingmi hna nih khan Jesuh min in tipil in a sinak kong kha hika zawn hin van theih fiang hau. Pa le Fa le Thiang Thlarau min tipil an va pek hna nak kha Jesuh min tipil cu an in cu si ko. Ruang ten Jesuh nih a fialmi hna kha a nawlbia an zulh kha Jesuh min in an tuah kha si i Jesuh min in an inn an i pek kha a rak si. Cucaah cun a petu nih Jesuh min in Pa le Fa Thiang Thlarau min kan pek ding si, ingtu nih Jesuh min kan in ding si ti zong hi thil hmaan si lo. Zeiruang ti cun mi pakhat hi Bawipa in ka pek, Bawipa in ka pek i mi pakhat nih ai rak lak tikah ai lakmi cu Bawipa in si lai. Bawipa in ka pek ko natein kawhra ai lak lai lo. Bawipa in ka pek cun Bawipa in ai lak lai i kai pekmi kha a lakmi ka si ko. Cu ruang cun Pa le Fa Thiang Thlarau min tipil pek si cun Pa le Fa Thiang Thlarau min tipil ing tinak si. Pa le Fa le Thiang Thlarau min in Jesuh min in tipil pek cun Jesuh min in ing tinak si. A peknak kha ing ko. A petu nih Pa le Fa le Thiang Thlarau min in pek i a ingtu nih Jesuh min in inn hnga cu zei he lai lo ti si cun mi pakhat nih kawhra ka pek i Bawipa na ka pek i kawhra kai lak ma cu hei lo. Cu ruang mah ka thil ka si kho lo mi si ca khan Pa le Fa Thiang Thlarau min tipil va pe hna tiah Peter hrim kha Jesuh nih cawnpiak mi si ca khan Pa le Fa Thiang Thlarau min in tipil kha an pek ko hna lai i khakha Pa le Fa le Thiang Thlarau min in tipil an va peknak tu kha Jesuh an min an va tuahmi tu kha Jesuh min i an ing a timi khi si. Cun hi lamkaltu cauk hi transition period an ti i doctrine pakhat bantuk i lak awk khi a ṭha hrim lomi khi si. Tahchunhnak ah Thiang Thlarau co ning zong kha ai lo lo. Cun cu bantukin tipil peknak te hna zong ah khan a si tikah Bawi Jesuh Khrih vailam i an rak thah lio ah hin vailam ah a rak thah, an rak thah lio ah hin Judah mi tampi in an hlawt an zum lo. Kha Jesuh Khrih a zum lo vailam ah thattu Judah mi pawl kha Pathian an zum ko cu. Thiang Thlarau zong an zum ko cu. Sinain Bawi Jesuh Khrih an zum lo cu. Cucaah cun Pa an zum, Thiang Thlarau an zum, Jesuh an zum lo. Kha tikah Peter te hna nih phung an chim tikah khan an van zumh tikah Ziah Pathian kan zum nan ti lo maw? Thiang Thlarau kan zum nan ti lo maw? Jesuh nan zum lo. Cucaah cun atu kan zum nan ti caah Jesuh min in tipil nan in hau tiah an rak timi hna kha si i tu kan cucaah cun a pakhatnak ah Jesuh min tipil in timi zong hi kha Pa le Fal Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u timi ning i an va tuahnak le an i vei peknak kha Jesuh min in tipil in a si ṭhiam ko. Cun a pahnihnak ah kha lio pawl kha Judah mi pawl Jesuh an zum, Pathian an zum, Thiang Thlarau an zum, Jesuh an zum lo caah khan vailam an tah a si i kha an tahmi Jesuh kha an van zumh ṭhan tikah cun nan thahmi Jesuh min hrim hi tipil ing lai te tipil an i peknak hi a pahnihnak ah a rak si a rak si khomi rak si. Cucaah cun hi zong hi thil buaipi awk ngaingai ka si lo i Bawi Jesuh kha nih a kan fialmi si caah vancung kan phak tikah Bawipa na kan fial ning pei kan tuah ko cu tiah kan ti khawhnak ning lam hrimhrim kha a um ko ti kha van chim ka rak duhmi si. I tuzaan kan rak chimmi cu mah vial si selaw biahalnak dangdang tete kha caan ṭha kan rak ngeih si cun kan rak chim ṭhan te lai. A ngaitu nan zate cungah Bawipa thluachuah ko seh.